hari ini saya ada lihat salah satu tato yang paling keren. Sudah lama viral tapi keren sekali. Pokoknya di dunia sudah. Gambar yang di atas ini sebentar lihat ya. Jangan skip video ini ya. Dia ada di atas ini. Pokoknya yang keren sudah di seluruh dunia. Terlalu indah sekali. Bagus lagi. Mungkin orang Papua tahu kalau gambar tato yang tersebut.